apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milieu lazournen pour sa Zedi le 9 Zilyet. Dan bilten apremidi, State House, bomaten, Prezidan Dokter Patrick Herminie in ofisyelman siny nouvo lalwa SBC. Pour premye fwa, en komite in etabli pour drafte en polisi pour lazenes. Bann nouvel an detay. Prezidan Dokter Patrick Herminie in ozordi ofisyelman siny nouvo lalwa SBC dan en seremoni State House. La kot sa seremoni ti Vis Prezidan Sebastien Pillay, Speaker Lasanble Nasyonal, Sef Ziz Lakour Siprem, Prezidan Lakour Dapel, Minis Prensipal, osi byen ki lezot minis, dirizan gouvernman dan Lasanble Nasyonal, en reprezantan board e Depite Sef Egzekitif SBC, parmi lezot envite distenge. Pandan son diskour kot sa seremoni, Vis Prezidan Sebastien Pillay, ki osi Minis responsab pour Lenformasyon, in fer resorti ki sa lalwa i enn premye ki vreman ankre lendepandans pour SBC, e akote i fer ki napa lenterferans dan son travay e i klerman defini lo sart editoryal dan lalwa, olye ki les li avek bann ki ansarz oubyen ser SBC. This is truly an innovation in itself, in that finally, SBC will be handed over to practitioners that relate to the field of media, that will decide its own fate, with the full support and backing of the government, not having to scrounge for resources, but ensuring that SBC grows as part of the digital agenda of the government of Seychelles today. This is a mandate that speaks to the very essence of who we are as a people. Our trajectory of development over the past 50 years has shown that as a nation we can achieve a lot, many, but there is still a lot more for us to do. We call on our broadcaster to nurture creative talent, to reach every age group within our society, and to host the caliber of debate and national dialogue that truly and realistically serves the public interest. It calls upon the SBC to champion sport, to champion culture, to take deliberate and meaningful steps to safeguard the children within our community. These stand among the principal benefits of this new law. It confers a mandate. It sets out a niche. It creates an ecosystem within which SBC becomes, lives, and interacts truly as a national broadcaster, free of impediments, with a clearly defined independence, with a set goal, and a full charter with the full backing of the law. This is what we envision for SBC. Touzour State House bomaten, Direkter Divizyon AECS 2 pour Mozanbik, Komor, Madagaskar, Moris ek Sesel kot Labank Mondyal, Fily Sissoko, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Herminie. Msye Sissoko i nouvo direkter sa divizyon e in vin entrodwir son lekor e son delegasyon avek Prezidan. I dir ki in profit sa lokazyon pour remersye Sesel pour son partenarya avek Labank Mondyal. We discussed the partnership, we took stock of Seychelles' remarkable economic development journey, but also his vision for the future and how the World Bank Group can help achieve that vision. His main message was jobs, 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 economic opportunities for the Seychellois, and that should be based on higher productivity, on building an economy that is more resilient, an economy that is more competitive, an economy that is also more innovative. I think Seychelles has shown the last three decades that it can lead the way in Africa by building quality institutions, growing exceptionally, having the highest human capital index in the continent. So now it's about the future, right? How can Seychelles reinvent itself to be the leading country in Africa in the next 20, 25 years? And His Excellency has a clear vision on all these areas. And we're working at the World Bank to really support that vision through knowledge. We've just completed the Growth and Jobs report, and I'm hoping to come back in September for the dissemination of that report, which will give some directions on the reforms and investment that are needed to achieve these objectives. But one key message that I was giving to His Excellency, based on my experience in East Asia, is really execution is key. Execution is actually the policy, right? It's good to have a clear articulation of the what, but the how is extremely important. And this is where we can bring in also the experience from Singapore to inspire the Seychellois on how to build an economy that is resilient and that every Seychellois benefits from. Vis Prezidan Sebastien Pillay in donn detay lo plan gouvernman konsernan tarif elektrisite dan pei. Dan dernyen rankont Konsey Minis yer, desizyon in pran pour ki pou napa logmantasyon dan tarif pour premye 400 kilowat par er pour bann lakour domestik. Me pou annan logmantasyon dan tarif si konsonmasyon i desot sa. Toultan i annan en razisteman tarif ki bezwen ganny fer. E dernyen razisteman tarif i ti konsern sa 16 sou pa ti ganny pase. So sa in reste deryer. Gouvernman pa ti pran desizyon akoz nou ti pe regard sitiasyon sa kriz. Me ler nou pe regard forward, i pou bezwen annan en rebalansman tarif. Me ki gouvernman in fer, in fer PUC fer en travay. E sa travay in anmenn nou pour regard, par egzanp, bann konsonmasyon domestik. Savedir en lakour. E primordyalman nou'n regard en lakour, nou'n regard son konsonmasyon, i dir, be oke. Sa ki nou pa oule, se ki nou pa oule bann lakour i soufer, i ganny afekte. Me at the same time, ou bezwen manage ou elektrisite. Ou bezwen manage ou usage elektrisite, ki mannyer ou servi, si ou pa bezwen kit lalimyer on en landrwa, ou pa kite, si ou pa bezwen kit ou aircon, ou pa kite. E gouvernman in pran linisyativ, par egzanp, pour travay fini 2 er edmi. Zisteman pour sa, e in annan en savings konsiderab ki gouvernman in fer lo son bil elektrik. In annan en savings konsiderab. Sert, in annan konsern otour efficiency delivery, e sa nou pe esey adrese ofiramezir ki nou pe regard bann diferan sekter gouvernman ki sipoze donn en delivery, fer sir ki en prosedir i marse. E la mon angaz tou bann managers, supervisors, PSs, pour fer sir ki zot, zot pe regarde, zot pe monitor kwa ki pe pase. Ler ou regard sa propozisyon ki'n ganny fer la, e si nou ti pou pran li baze lo ki mannyer sitiasyon i ete, without rod en fason pli soup pour deal avek, dimoun ti pou war en logmantasyon ki bokou pli konsiderab an se ki konsern rebalansman. Me ler nou pou regard sa ki pe arive la, e sa logmantasyon ti pou kapab 1 roupi an plis. 1 roupi an plis i kout en kantite, akoz ler ou regard lo ou bil, e ou azout 1 roupi an plis, pa 1 roupi an plis lo sa bil, me ler ou regard ou konsonpsyon, e ou azout 1 roupi dan sa konsonpsyon lo unit, i en kantite. E ti kapab ariv 1 roupi 5, 1 roupi 10. Ki nou'n regarde, nou dir, be oke, akoz nou pa regard lo en cut-off lo lakantite unit ki ou servi? Ki nou'n dir, pou napa en tariff increase lo ou premye 400 kilowatt er. Savedir si ou servi ou 400 kilowatt er, ou pa pe ganny en tariff increase. Si ou reste within ou 400 kilowatt er, si ou bil i 500 roupi, ou pa pou ganny en tariff increase. Me ler ou desot 500 kilowatt er, 400 kilowatt er, ou konmans mont pli o, la ou pou konmans war en tariff increase. E sa tariff increase, nou'n etabli en modalite ki pou between, i kapab between 25 a 29 sou. E pou riske tonm lo sa range. Nou konpran? So, vwala ki pou arive, me sa i pou still pran lefe ler gouvernman i met an plas bann striktir pour ki nou kler lo kan i pou pran laplikasyon. Pour premye fwa, en komite in etabli pour drafte en polisi pour lazenes. Sa komite i enkli nef zenn profesyonnel ki sorti dan diferan domenn, e se dan en seremoni ki Sekreter Prensipal pour Lazenes ek Spor, Marc Arissol, in prezant zot avek zot let apwentman dan sa komite. Msye Arissol i eksplik bi sa komite. Komite ki nou'n fer, nou'n fer sir ki nou'n ganny reprezantasyon lamas bann zenn Sesel. Savedir kot bann stakeholders ki involve avek lazenes, nou'n fer zot donn nou bann nominasyon, e kot nou prezan nou'n tonm lo en lagreman lo lekel ki bann dimoun kle, bann profesyonnel zenn kle ki kapab anmenn bann kontribisyon ki nou krwar i pou vreman sifizan pour bann polisi lazenes, si oule. Bi sa komite, basically, prensipal, se pour donn direksyon stratezik sa tim lo Polisi li menm an zeneral. I pour premye fwa ki nou fer sa, akoz dan letan ki'n ganny fer oparavan, se bann dimoun ki travay dan seksyon departman youth, lazenes ki'n vreman la lo komite pour fer. Be nou, nou'n anvi ki sa polisi li menm i sorti kot bann zenn, pour bann zenn e par bann zenn. E nou'n anvi ki zenn i vin sant sa polisi. So parfwa nou bann adilt, bann dimoun ki travay avek bann zenn, petet nou krwar, petet bann zenn i krwar i koumsa, zot annan en bezwen, me pa neseserman ki sa i zot persepsyon. Alor nou'n deside pour nou sey fer sir ki tou keksoz i vin plizoumwen youth-led, youth-centered, e se sanmenm sa ki nou'n come up avek sa lide o nivo departman, si ou le. Mersi pour swiv.